Zoo, nyob zoo rau hnub tshiab rau nej ua ces ntawd yog cov niam cov txiv sawv daws yom. Ces tuaj xaiv ces khaub ncaws mus rau tub Nuj Huab nkawd tus nab tub ntxawg na yom. Lawv ib tug nab tub ntxawg ces tuaj xaiv ces khaub ncaws coj mus rau nws os. Xaiv. Nws tus wb xaiv ib ce khaub ncaws mus rau Nuj Huab nkawd tus me tub ntxawg. Txhob da da. Cov no, cov ua xuv ua xuv no ib xuv pes tsawg na? Xuv 20 los. Puas yog lub ris thiab lub tsho? No nyaj yog ib xuv. Yuav lub tsho thiab lub ris. Nyaj tab tom. Ces puag peb sawv daws tuaj pais na yom. Sawv daws tuaj pais os. Nej cov phooj cov ywg nrog peb mus thiab na yom. Txhob khib nrwb mas. Lus laib cas na los. Cas tsis pom cov tsho ne cov no na. Mam li saib ib ce. Cov no. Yog kawg. Ces no, ces xim liab no rau no yom. Ces nyiam hnav xim daj thiab xim liab. Ces tsis muaj ntau cev li ne. Koj yuav ntawm koj, koj tsawg phav, koj yuav tsawg phav no? Ib ce no na, cov phooj ywg ho nrog peb mus ua ke thiab os. Tuaj txog ntawm tus Nuj Huab ntawm no lawm. Tuaj txog aib lawm los. Tsis laib, tsis muaj tsis li. Nej tseem muab pab dej pab cawv mas pab tsis tsho rau kuv tus me tub. Kuv tus me tub ces tsis tsho hnav tsis tas li lawm. Ces tus twg ces tus twg tus yuav ib ce tuaj ces kuj hnav tsis tas. Ces tsis tsho tuaj na. Lub tsho ces kuv tus me tub hnav tsis tas. Ua tsaug tsi. Txom na, tuaj txog no. Koj mus saib aib nkawd tus me ab me nrad seb pais. Koj sim saib seb. Tom no, ab me tom no. Koj ntsia seb, maj mam. Koj ntsia seb, ab me me no ne. Koj ntsia khib khib nrwb. Ab hnub no nws tsis quaj as? Ab hnub no nws noj mis tsau yom. Nws hnav lub tsho sov sov haib li. Haib li. Haib los. Tej txog ces tej twg tsis Tso hauv ib pliag. Qhov puab hnab hov. Hauv. Yuav rov qab mus yuav txiv los? Kuv tias tsis kam yuav los ne. Nej xav tsis nej na, nej xav tias phem tus nws xwb no mas. Ib xeem peb tsis koj tsum xav tias. Koj mam li ne. Koj hu kuv no xav. Ces no muab ces tso nws tso. Kuv tus yog txhob, tus hluas nkauj txhob mus tim ub ces kuv hais nej tias ntshe hnub no kuv tuag tau ntxas twb paj dawb mas ntshe loj li loj. Koj pab ces thaum ntawd koj Es koj mus, koj pais qheb qhov qhaj ntawd nws hlob Hwj Xwm nkawd tuaj. Es noj tsev no koj tuaj thiab los? Koj mus qhawb yom. Muaj lawv qhab nab, tsis lav paub peb qhab nab no. Peb twb hu koj xav peb koj. No, nej lawv ua ntses no lawv cas hu nej los? Niam, Hwj Xwm tuaj nrog peb mus tham npaub cov lus Hwj Xwm. Nej mus tham tid los los? Tham cas no yog? Tham cas? Npaub los yog twg cov? Es vauv lwv twb, vauv lwv lawv twb tsis kam tso nyiaj ces lawv cia tsum. Niam Vajtswv tuag lawv tso ntau tab sis na, koj neeg ntsa tsis tuaj na, lawv tso 3 lab tawm no nyiaj thiaj tuaj na, niam Vajtswv muab tuag na. Niam Nkaj Pov nkawd tus niam ntxawm na, tus hnub ib ne, tus poj txiv peb tuaj mus qab tshuaj no mus los, tuaj los, tuaj ib nyuam qhuav los nag hmo li. Tus coj peb ntoo ntoo dua. Es ua cas ho tuag na? Mob siab tuag tiag tiag. Mob siab los mob qhov noj ntshav ne. Mob siab, mob qhov noj ntshav. Nej ntshai tag. Koj tseem zov nws tso, koj tseem zov nws tso na. Mob siab na. Txiv ua hluas nkauj ua cas cia li ho mob siab. Nws nyob ntaj neeb no nws tsis paub neeb. Peb hlis, peb hlis ntau. Puag ta es lawv tias lub Tshwj Xeeb tsis nyiam, yuav muab hu lub cas, kuv tias Tshwj Xeeb tsis nyiam ces kuv me nkawd tias Tshwj Xeeb tsis nyiam ces hu Muaj Yeej na lawv mam hu, thiaj tias nyiam los. Ob tug me tub Muaj Yeej. Ua dab tsi los peb Muaj Yeej na. Ua dab tsi los peb Muaj Yeej xwb na. Koj khawm nws lub duav, koj khawm nws lub duav. Khawm nws lub duav yog nws mos mos. Yog nws kam zaum li koj ces muab nws zaum li koj ces. Koj tsis noj tus tseg ntawd ne, ntawd ne. Koj twb tsis noj li. Nyiam li, nyiam li. Muab mis rau tom vas no no yom. Tsis tsim ne. Tsis quaj ces, tsis quaj koj txhob muab nco. Tsis quaj ces txhob muab kuv nco heev li os. Cov pes tsawg no coj los ua laj na. Coj mus tso quav tau, phaub coj mus tso quav. Ces muab hlais cov zaub qhwv no coj los no noj ntxuav qab tub yom. Cov no hlais no na. Cov no ces rau tshuaj tsis ntau yom, rau pes tsis ntau ces nws tsis tau qhwv ceev pes tsawg thiab yom. No ces nyab nkawd tab tom los hlais zaub qhwv no yom. Nyab cov no neb tsis ua xyov no los. Tsob qaub no. Ua xauj ntawd ces pab txiav tsog. Yog ua ces xauj los ntxiv. Cov no hlais kom mob no. Ib co, cov peb tsis muaj niam no noj tsis leb. Nyab koj hlais koj los laus nyab. No ces hlais cov pob tsuab coj pais ua laj thiab yom. Ua ntau ntau yam li thiab. Muab ib lub niag hnab, ib niag tsis los khaws cov tij nyob ne. Hauv lub tod. Wb tev tawm no na. Lawv twb muab lub niag lauj kaub loj zog, lub niag kaub loj no na. Wb tev tawm no na. Ntawd neb vom qaib tsawg tus neb ua vom loj tus. Ob tug cov me, muaj cov me los. Lub lauj kaub muaj kawg, lauj kaub me. Nce li no cas, nce peb xeem los, nce peb xeem ntag. Ib pob no ub, ib pob peb phav, plaub xeem los. Pog mas ua haib tas tas li os. Ntxhais, koj tsis tau mus tsev. Ua ob tag hau peb tag hau mas. Ua ntau no tsis tau peb no mus tsev yog. Yog kab. Ua cas cov no tsis txawj no los. Peb ntev ntej os. Peb pob ntej ntawd. Rau qhov tias ho ntau ces lub hnab kub hauv qab npog tsis tau. Lub twg lub no los? Tsis tau npau na. Twb hais tias npau ne. Tau nyob qhov twg ne? Ces loj thiab niam hlob lawm los na. Los txog zawm yom. Los dab laug. Los tsev, li tuav ras. Koj sim saib seb. Tsis tshua ntau hwv lawm, qhov tau lawv yuav tsis tshua los ntau tshua no kuv me tub mas kiag lawm. Muaj tsi ces yuav tau leeg ib ce khaub ncaws xwb na. Tus me tub lawv ib txhais kho tau lawm. Tsis tau haus haus. No no nws twb. Kuv tais kuv pug nws es, kuv pug nws es, Ces nyab Hej Xwm los hais cov txob no xyov laj, tsis muaj tshais. No ces yog lub zos. Xav tes thiab yooj yim. Nyab nkawd twb muaj sav, es koj tsis nug nkawd? Tub Tsheej niam ntxhais thiab vauv lawv tuaj txog. Tub Tsheej os, no yog kuv nyiaj, thiab cov neej cov tsav, niam tais dab laug nyob rau sab ntuj saum ub yom. Kuv ib tug me nyuj no hais tag nrho rau sawv daws nyob rau sab ntuj saum ub, muaj nej pab pab kuv thiaj ua tau na. Yog tsis muaj nej pab pab ces kuv yeej ua tsis laib thiab, yog muaj nej pab pab kuv thiaj ua laib. Hnub no thiaj npaj tau ib rooj neeb los ntuj thiab ib rooj plig rau tus tub thiab tus ntxhais na. Nej sawv daws tso, nej phooj ywg.